läksin kuradi kõrvalasse kasiinosse, seal oli kuradi mingisugune ilge kuradi vastik kuradi kriminaal. Kuule, kas sellel jutul mingi punkti ka on või? On, punkt see jõub kokku. Läksin sinna ja siis ma nägin välja kuradi peale seda seente ja kuradi ellest ees söömist välja nagu mingi tõeline kuradi. Jah. Kuule, selle üks teine kord. Õpil on sul taime toitlane, aga valed toit on võtnud, valed seened on olnud. Alright, what the hell is the name of your band? Fun Lovin' Criminals. Whoa. That's us. And meow. Funny. Meow. Whoa. What kind of feeling is to be a star? It's a hot feeling or it's a cool feeling? You should ask meow. It's a hot or cool? I'd ask meow that question, yeah. To be honest. Yeah, I don't know if you remember a bar. It was called King Tut's Wawa Hut. Yeah. It's been a lot of time out there. No kidding, so did I. See ei ole Chuck Norris. Nüüd on. See on James Blunt. That's it! Tegu. Palju mul on? Kas kaks? Tegu. Täna me tegeleme jänese tõrjega. Jänes on loom, kes... Nagu me kuulsime, põhikahju teeb sellega, et ta trambib ilusa puhta lume ära ja loomulikult ta närib ka noorte puude koore. Jänes on osav kaevaja ja paljaste kättega jänest ei püüa. Paigaldame siia ühe maamiini ja laseme selle uru õhku suure kaarega. Naised mehed, tulge vaatama Pimp TV-d. Mina olen Ryan Angelos ja küttan teidki House'i Trance'i saatel, kui näitan oma tantsu, kuidas ma House'i Trance'i saatel tantsin ja järgnevad stiilid on veel kuumemad, aga praegu House'i Trance tuleb. Nüüd olen Viinavalt Pärnu rannas seene peal. Senini pole siin käinud veel eal. Ei tea, kuidas täna siin ka veab. Mis lähiajal juhtuda võib, ei seda ette tea. Kui kena mehest ka veel, ta mulle mehed meie kõrtamist. See teeb ainult rõõmu. Hillar Kopp. Jah, ka nagu keil. Meil on täna stuudios legendaarne, suisa legendaarne kirjasaatja viinahaualt ära Hillar Kohvter. Hillar. Paluks härra Kohv leida riim sõnale kaaren. Paarid ehk paaren, no. Või paaren on noormees, nagu vene keeles on eesti keelt selgitanud. Kaaren ja paaren. Väga hea. Ma võib korra kallitseda siis niimoodi. Milleks? Nagu nii on tähem moosimist mängida. Mis eesmärk? Kas sõja tantsu saaks teiega teha? Jah, või teiega mõlemega korraga. Lihtsa elu sillevad, issam kui arma! Oli! Kas tuleb mulle võidleks? Võidugi tuleb, oli sille! Siin on mul kõrval... Sunny D. Sunny D. New Yorkis olid niisugune nimi nagu Sunny D oleks. Ainult mingil Harlemi mustanahalisel kuppeldajal või homoseksuaalsel prostituutil. Ma sain ise nagu tutvused kunagi Veenusklubi kaudu, sain tuttavaks ja tüdrukuga ja sealt läks tutvus Rootsi nagu üle vaikselt. Mees,
see on ammu tõestatud, 80% Eesti rahvast on täiesti perse kukkunud idioodides. Ja nüüd sa natuke liialdad, aga ega sa palju mööda ka ei lähe. No nii, tervis Riigo. Tere. Rõõm. Jah. No näeb müügimehena välja, jah? No nii nad aidavad. Müük on oskus teha nii, et teine inimene tahaks teha seda, mida sina tahad, et tema teeks. Edu sulle! Pane mantel selga, kaabu pähe ja lahingusse. Oot, aga ühe paaris okkem vastaks ise ära. Teeme siukse sümboolse hinna, et teeme viieka. Viieka? Jaa. Siis ma ei osta, sinu eesmärk on müüa võimaliku kallimt. Kui on selline kast, siis sinna tulevad linnud. Söövad kirsse, saastavad, tekitavad sõnnikud, levitavad haigusi. Et võidelda edukalt lindudega, tuleb võidelda ka nende inimeste, kes panevad sellised kaste. Aga seni tuleb meil endal see töö ära teha, et need kastid puudusest alla saada. Ma.